kembali lagi bersama HF Channel. Kali ini kita mau unboxing paket belanja online dari Lazada. Cekidot, kita buka. Ini diterimanya tadi siang. Mari kita buka. Penasaran dengan isinya apa paketnya? Rok panjang ada 3 warna, navy, marun, dan hitam. Kita buka ya, mau lihat bahannya. Rok biasa, bahannya rada lembut sih. Ini roknya guys, panjang biasa, polos, bikinannya ada karet. Kedua warna marun, ukuran dan modelnya sama ya seperti yang kita tadi. Ini rok yang terakhir guys, warna lebih rocker, sama seperti yang warna hitam dan marun tadi. Dulu ya vlog unboxing kita kali ini. Ditunggu vlog-vlog yang selanjutnya. See you, bye bye.